Ӕгас республикӕйы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дӕр ӕрцыд. Дзӕуджыхъӕуы байгом сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Раззагдӕр технологитӕй арӕзт нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, коптертӕ, роботтӕ. Ис ма дзы интерактивон музей дӕр. Ӕрыгон иртасджытӕн аразынц дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, зонгӕ сӕ кӕнынц бӕлвырд наукӕты бындурон зонындзинӕдтӕм. Сывӕллӕттӕ лӕвар ахуыр кӕнынц ӕхсӕз наукон къабазы – биоквантум, хай-тек лаборатори, робоквантум, промышленнон дизайн, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Технопаркы сарӕзты сӕйраг хӕс у республикӕйӕн фидӕны инженертӕ ӕмӕ IT-специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕрӕджы бафыстой сӕ фыццаг бадзырд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ. Инновацион центры разамонӕг Алексей Котецы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны технопаркмӕ хондзысты алыхуызон наукӕты докторты. Уый ахъаз уыдзӕн сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ практикӕйы хуызы цӕудзысты кванториумы. Уый ма пайда уыдзӕн уымӕн, ӕмӕ студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕугӕ техникон кусӕнгӕрзтыл фӕлвардзысты. Ахуырдзаутимӕ араздзысты алыхуызон фӕлварӕнтӕ. Ам ахуырдзаутӕн сӕ бон у сӕ хъуыдыты цы рцыди, уыдон скӕнын алыхуызон инструменттӕй. Ис дзы 3D принтертӕ ортом, ис дзы ЧПУ станоктӕ, ис дзы дрельтӕ. Ацы ахуыр куы фӕуой, уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ царды мидӕг сфӕнд кӕнын.